Kamini Jogya Nokuni Lugurokno, Jobanani Bagai Wan Sugai Buskangni Yapiri Shewi Faika Sipahi Jola Hankoro Khopjangnai Doyarampara Kamini Memory Club. Lockdown no samung matangya engai bialo kelai Jogya engai tongnai amsani Lugurokno chamungte virus ba yakagai tongnani bagai lugu awai mungbo kelai jakha hini saka club ni adong te buskangni salo lockdown ni sal tomung no pholok jakphike club ni phaching tei Pani salobo hano hai Jogya engai tongnai amsani Lugurokno chuba finai hini bo koklam narkha club ni adong mo kaisa samaj seba jago samung kini o Doyarampara Gausabani Memory Club ni top থেকে जों kaisa jara tahu lockdown ni bising jara tongoi kini borok jara mase ma nang yang tongai dong no जों jono mai buti kisaban charge ni जों khalen kaisa charba ni kaisa mudung nakha umoni bising जों borong जों mai dum serba saban phaisa alu serja ka जों dong no bakha ya abo buskang sala जों sini tahu bukurangno जों techa bari re damano जों tini or jaka 60 jona beneficiary no tahu bukungno engkai जों buskango techa sini rang pusa gabang hangka जों techa sodya sotan जों rimanan poribarno hi जों asa khaitongo abon जों chin tahu bukung jara sini ansai tongnai rang kaisa kogna musungo boro bojotono phebechung subatung sini tahu bukurangno jara digra khangrangno जों abon bagino जों jatun khane kaisa message na musungo o lockdown ni jora Lugurokno tamo message khanya musung abo kaisa lockdown bising kok sana musungo sini takuk dai bukjono borong mujunar thong o lockdown tabuk second position tongo ngai abon bai जों sotorma tongnai takphano corona virus phaitongo miase khorongni manja khani khaitong chin tipra jawo ngai abon bai जों sotorma tongnai yak bai sapan जों salo 3 bar 4 ma sunai পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন মা টংনাই আর বুকুগো নিনি মাস্ক মা থুমনাই যদি মাস্ক কারিকে নং রিগো তুফানো পরিষ্কারকে সুইনাই নং বুড়ি মা টংনাই আবো কাইসাং কাসারচিন তাকো বুকসানা